Yawqghaq navluf dawqcawq puq ma. Iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq zifnyir deuq yawqghaq navluf khawf nuisar of luf-ur de. Aqgar jawrluf khawf, Jarlif tiqcanr gui nae yawjeq majeq garkawv tiqkawv-anr tafler-awr nae laqkhaq caer guiqlanq dawq tiqbymr maeqnaeq mawf nya. Yawqha gharduq gardanr coeq nar, shaer naeq-eu gharduq taqngaer laer dawqdzaq dzaq ma. Yawqghaq navluf gui nya-eu Jarlif ardeuv tiq ghaq lof gui kar-eu. Yorhaq yawhuiq 3 yawzaq 16. Miqyaer mirtsaq yaf-anr gaqdui dui-eu mirnae aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq le-euq mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq byav zarzir yadaef mae laer boftaq-euq mae arlawr. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Jarlif-eu canr Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu garkawv boftaq-euq mae arlawr. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu garkawv dovlar paq-aer, yawjeq majeq garkawv tiqkawv janaeq mawf nya. Aqdir aqmar heulof-aer mae laer maqaer arlawr. Yawjeq majeq heu hmq-anr ghoe-awr nae, Jarlif heudeuq-anr bi ghovshaw ler mawf nya. Miqyaer arnavni gaq-eu nga. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr gaq-eu arnavni huiq-eu nga laer aer-eu khoer bimawr mawf nya arlawr. Arhuba meuq tiq meuq-eu bae, oerbar-eu garkawv tiqkawv janaeq mawf nya. Oerbar-eu garkawv khoerkawv aqjox boftaq nga laer ngeur nar, arlawr, aqbur khoerbur yawqha, oerbar-eu aqbur khoerbur yawmuiq nar, mawrner tiq mawr poeq mae jer arlawr. Khoertaf-aer muiqdzaeq nar mawrner nyiq mawr parya bif-eu mae jer arlawr. Khoernar, yawkhav-aer maqmuiq nar, cifmyaef tiq mawr yabif-eu mae jer arlawr. Yawsanr khof arlawr. Nar khoertaf-aer pardoer dzaeq nar, zaqciv tiq mawr yabif-eu mae jer arlawr. Iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav tsawrjeuq tsawrca deuq yawqha-euq zifcir mur yawqha maqdur ler-a. Yawqha-euq yawsanr khof yawqha maqdur ler-a arlawr. Teu mirnae, oerbar jir khoerlof durler-eu ghawqmya gar jav arlawr. Aqkaq nar khoer-aer, larhuq nar khoer-aer, qaqcaeq nar khoer-aer, qaqyiq nar khoer-aer laer, miqcmq nar khoer-aer laer, ma nar khoer-aer laer ghawqmya jav mae arlawr. Khoerlof durni garkawv kawv-anr tafler-eu jeq maqjeq janaeq-eu le arlawr. Tiqnan keuvle ngaejawr-aq, aqli tiq li zawr muiq-eu aqli tiq li arlawr. Aqyawf zawr gaq-eu aqbur tiq bur naeq-aer oerbar-euq mae jer arlawr. Aqyawf zawr gaq-eu aqbur bur arnavni muiq-eu nga laer ngeur nar, cifmyaef tiq mawr poeqni muiq-eu mae jer arlawr. Mawrner tiq mawr nav-aer maqpoeq, mawrner nyiq mawr nav-aer jir maqpoeq. Cifmyaef tiq mawr nav-aer taef-aer poeq mae jer arlawr. Khoerngae povjawr-aq, aqli khoerli aqyawf zawr gaq-eu khoerghaq-anr cifmyaef tiq mawr taef-aer poeq gar, mawrner yaef mawr bif-awr nae oerbar dzaq mae jer arlawr. Gaq-eu nyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga. Aqdui-aq iqbaxzaq pyeuf ma. Miqyaer naeq-aer muir-eu tsawrhaq pyeuf ma arlawr. Miqyaer naeq-aer ghawq-ir taq-euq tsawrhaq pyeuf ma. Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler nya paq-aer garma maqdanr-a arlawr. Miqyaer maqhaw nanr-eu jeq, Miqyaer nuidav dav-eu jeq aqdui mr taq-euq tsawrhaq pyeuf mae. Aerkhawf, Zaqmar tiq ghaq taef khawf aqdui gharduq bifnaeq lef-awr nae, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq maqbyav-ir daef-eu jeq zani, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflarni, aqyawf-anr kharjan-awr khar hageuf-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler ni janrnaeq laf-euq mae arlawr. Aqduimaf doer duidui-eu, jawf duidui-eu, yawr duidui-eu tiq ghaq pyeuf khawf, arpoeq khav duidui-eu Sanqpaq Yeqsur Kali teu Miqyaer-euq Zaqmar pyeuf-awr nae, aqyawf shiq bi yoerle-eu baqdanae aqdui-anr zeur khof naeqlaf-euq mae arlawr. Gaq-eu nyir deuq-or, yawqghaq navluf aqdui aqkaq tsawrjeuq gharduq laqkhaq caer guiqlanq dawq mr kar-eu. Iqnan muiq-eu aryamq heu-aq, laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-eu aryamq, muiqdui dui-eu aryamq pyeuf mae arlawr. Teumirnae aqduimaf tiq ghaq lof-aer laqkhaq caer guiqlanq dawq mr kar-eu laer, gaq-eu iqnyir deuq yawqghaq navluf-anr Jarlif heudeuq-anr ghoe-awr, garkawv heukawv-anr ghoe nae, janoeq jamawr tiq ghaq lof-aer cawqcawq-eu jeq pyeuf ma. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.